Hello students, today we are going to learn about the parts of the computers. So before moving into the topic, let's understand the example given in your book and the relevant knowledge. An automobile such as a car or a van available in different models and colors, but its essential components remain the same. We all know that, है जति पनि कार भ्यान या कुनै पनि भेहिकल्सहरू छ है यिनीहरूको डिफ्रेन्ट मोडल्स हुन्छ, यिनीहरूको डिफ्रेन्ट कलर्स हुन्छ, बट यसको भित्रको जति पनि कम्पोनेन्ट्स छ इन्जिन्सदेखि लिएर यसको बडी त्यसको व्हील्सहरू दे आर सिमिलर है। अन्त कम्प्युटर्स पनि त्यस्तै छ। कम्प्युटर्स आर अल्सो एभाइलेबल इन भेरियस साइजेस एन्ड सेप्स, but they all have common components that work in the same manner है। जस्तो ल्यापटप भयो, डेस्कटप भयो, then we have तिम्रो फोन है। फोन इज अल्सो अ टाइप अफ फोन। कस्तो खालको भन्दाखेरि अहिले जति पनि स्मार्टफोन छ है, एन्ड्रोइड फोन भयो, iOS फोन भयो, त्यो सबै पनि इट्स टाइप अफ कम्प्युटर हो। उनीहरूको सेप साइज यसको के भन्छ यसको सबै डिफ्रेन्ट है। डिफ्रेन्ट भयो भने पनि यसको कम्पोनेन्ट्स चाहिँ सिमिलर हुन्छ। सो द एसेन्सियल कम्पोनेन्ट्स अफ अ कम्प्युटर आर हार्डवेयर एन्ड सफ्टवेयर, जुन चाहिँ हामीले पढिसकेको छ के हो हार्डवेयर के हो सफ्टवेयर के हो भनेर है। सो इन दिस सेसन यु विल लर्न अबाउट कम्प्युटर टर्मिनोलोजिज सच एज हार्डवेयर, सफ्टवेयर, डेटा एन्ड नेटवर्क। सो हामीलाई हार्डवेयर त याद छँदैछ है के हो हार्डवेयर भनेको। सो बट अल्सो लेट्स ह्याभ अ लुक हार्डवेयर के हो। Hardware refers to all physical components of a computer. मैले भनिसकेको छु है हार्डवेयर के हो भनेर। हार्डवेयर आर all those physical components है जति पनि कम्प्युटरमा छ। जस्तै तिम्रो भयो मोनिटर, किबोर्ड, केबल्स है, अन्त इनसाइड CPU है। CPU भित्र के छ भन्दाखेरि जस्तै SMPS भयो, त्यहाँदेखि ऱ्याम भयो, त्यहाँ डिफ्रेन्ट केबल्सहरू भयो, रेजिस्टर्सहरू भयो, सबै के हो हार्डवेयर। हार्डवेयर चाहिँ के हो जुन चाहिँलाई चाहिँ वी क्यान टच एन्ड वी क्यान फिल। So it includes all input devices, processing devices, storage devices and output devices. The keyboard, mouse, motherboard, monitor, hard disk, cables and printers are all examples of hardware. So मैले जति पनि physical components छ त्यसलाई म के भन्छु हार्डवेयर है। It is known as hardware. You use hardware to provide input to a computer and also to get the desired output. For example, when you play a musical instrument such as piano, you provide input by pressing the keys and get the desired output in the form of music. Similarly, computers also need input and output device to perform tasks. Apart from input and output devices, a computer uses processing devices to work on the input data and generate the desired output. So कुनै पनि चिज है त्यसमा चाहिँ हामीलाई इनपुट र आउटपुट र त्यसलाई प्रोसेस गर्ने कुरा चाहिन्छ है। सो कम्प्युटरमा पनि यो तीनटा कुरा इनपुट, आउटपुट र प्रोसेस, त्यो बिचमा हुने प्रोसेस पनि हामीलाई एकदमै इम्पोर्टेन्ट छ। सो जसरी एउटा पियानो है, पियानोको किजहरू थिचेर हामी इनपुट दिन्छ, त्यो इनपुट दिएर चाहिँ वी गेट अ डिजायर्ड म्युजिक है, त्यो चाहिँ एउटा आउटपुट होस्। त्यसरी नै कम्प्युटरले पनि इनपुट लिएर आउटपुट दिनु काम गर्छ र त्यसको लागि चाहिँ इन बिट्विन दे निड अ प्रोसेसर टु प्रोसेस इट है। सो अपार्ट फ्रम इनपुट एन्ड आउटपुट डिभाइसेस, अ कम्प्युटर युजेस प्रोसेसिङ डिभाइस टु वर्क on the input data and generate the desired output. The most important processing device is the central processing unit. So CPU है, CPU is a central processing unit र यसको काम चाहिँ के हो भन्दाखेरि जति पनि इनपुट हामीले फिड गर्छ है एउटा कम्प्युटर थ्रु किबोर्ड, थ्रु माउस है, हामीलाई याद छ इनपुट युनिट के हो भन्दाखेरि किबोर्ड, माउस है, र यसको थ्रुबाट जति पनि हामी इनपुट फिड गर्छ कम्प्युटरमा यो यसलाई चाहिँ प्रोसेस गर्ने काम कसले गर्छ भन्दाखेरि सेन्ट्रल प्रोसेसिङ युनिट CPU. द CPU इज द ब्रेन अफ द कम्प्युटर। द CPU लाई के भन्छ हामी ब्रेन अफ द कम्प्युटर। इट प्रोसेसेस द इनपुट टु पर्फर्म क्यालकुलेसन्स एन्ड प्रड्युस आउटपुट। सो बेसिकली तिमीहरूलाई म CPU को विषयमा अलिकति भनिदिइहाल्छु है। CPU कन्सिस्ट अफ थ्री पार्ट्स मेनली। सेन्ट्रल प्रोसेसिङ युनिट के हो भन्दाखेरि ALU,
arithmetic and logical unit, CU control unit, and MU memory unit. So यो तीनटा central processing unit को तीनटा पार्ट छ, ALU, CU, MU. ALU stands for arithmetic and logical unit, CU stands for control unit, and MU stands for memory unit. Okay, similarly let's understand what is a motherboard. So motherboard, just as CPU is the brain of the computer ho bhane chahi motherboard is the heart of the computer. So motherboard is a large circuit board that connects input, output and processing devices. The motherboard circuits provide pathways that allow data to pass through these various components. It also contains chips that determines how, when and where data can flow through the computers. Depending on the task that you want your computer to perform, you can choose the appropriate hardware. You can also use expansion cards such as video cards to add new features or enhance the performance of your computer. All these devices are plugged into the motherboard. So motherboard चाहिँ basically के हो भन्दाखेरि यो चाहिँ हार्ट हो. यहाँ यो motherboard contains all the essential parts of a computer. Just you can have the registers, you can have the chips, तिमीले त्यो motherboard सँग सबै कनेक्ट छ, जति पनि फिजिकल जति पनि कम्पोनेन्ट्स छ दे all are connected to motherboard. motherboard चाहिँ के हो भन्दाखेरि यो चाहिँ it's like a heart of the human body है. When it stops है, यो स्टप भयो भने के हुन्छ, ह्युमन बिङ गेट्स टोटली के हुन्छ, डाई है, मर्छ. त्यसरी नै जब कम्प्युटरको मदरबोर्डले काम गर्नु छोड्छ त्यति बेला यो कम्प्युटर बिकम्स डेड. सो मदरबोर्ड इज भेरी इम्पोर्टेन्ट पार्ट अफ अ computer. So motherboard just imagine it contains all the essential things that a computer needs. Next is operating system. So operating system is a software जुन चाहिँ हामीले software types of software मा पढेको थियो. Types of software मा के पढेको थियो भन्दाखेरि system software which is also known as operating system, and we have application software and utility software. So operating system के हो? Operating system चाहिँ it's like a bridge between the user and the system है. So we पढौँ के रहेछ. In addition to hardware, a computer needs software to function. So we all know that hardware and software is the basic component of a computer. Software sends instruction to the hardware to perform the necessary task. The most important software on the computer is the operating system, which controls and manages the hardware connected to your computer. The operating system provides an interface that helps you to interact with the computer system. So I have already told you that your operating system is it fulfills a gap between the user and the system. So जब कुनै पनि कम्प्युटरमा operating system छैन भने चाहिँ that we cannot communicate with the system. So in order to communicate with the computer system you need an operating system. Okay, so there are different examples, there are different types of operating systems like Windows है. हामीले we basically use Windows हैन. Windows को there are different versions like Windows 7, Windows XP, Windows 8, Windows 10. So there are different types of Windows version. Linux, Android, and Androids are the operating system that we use in our smartphone. Android user interface can be either text based or graphics based. र यो text based र graphics based को पनि म भन्छु है. text based भनेको चाहिँ जुन चाहिँ अब हामी कमान्ड प्रम्प्ट है, कमान्ड प्रम्प्टहरू चलाउँछ, डिस्क अपरेटिङ सिस्टम भन्छ, दे आर अल टेक्स्ट बेस्ड. यसमा हामीले कुनै कुरालाई इजिली सिक्नु अब सक्दैन भनौँ. अब एउटा सिम्पल एउटा मान्छेले कम्प्युटर खोल्नु बन्द गर्नु है, त्यसमा कपी गर्न जान्दैछ भने चाहिँ इन टेक्स्ट बेस्ड इट इज मच डिफिकल्ट देन द ग्राफिक बेस्ड. सो ग्राफिक बेस्डमा के हुन्छ, तिम्रो आइकन्सहरू हुन्छ जुन चाहिँ अहिले हामीले कम्प्युटर्सहरू चलाउँछ है. माई कम्प्युटर्स वी हेभ ग्राफिक के भन्छ त्यो आइकन्सहरू छ, त्यहाँदेखि वी क्यान कपी इट इजिली है. सो इट इज इजियर देन टेक्स्ट बेस्ड जस्तै डिस्क अपरेटिङ सिस्टम भन्दा. ओके, सो मोस्ट अपरेटिङ सिस्टम्स प्रोभाइड अ ग्राफिकल युजर इन्टरफेस. सो अहिले जति पनि हामीले कम्प्युटर्सहरू चलाउँछ, एन्ड्रोइड फोन्सहरू चलाउँछ है, त्यो सबै के हो भन्दाखेरि ग्राफिकल युजर इन्टरफेस विच डिस्प्लेस इमेजेस एन्ड पिक्चर्स द्याट एलाउ यु टु इन्टरेक्ट विथ अ कम्प्युटर
easily. Okay, so in order to use the computer easily, you have to choose graphical user interface type of system.